Удмуртиын калык творчествоя нырысетӥез адӟытон 1937-тӥ арын радъяськиз. Соку учкисьёс удмурт куиськон, пужъятӥськон, чебермаса полусъён амалъёсын тодматскыны быгатӥзы. Нош таез возьматон — кузь историлэн азинскемез. В 37-м году, уже сразу же, через год после создания, состоялась первая крупная выставка изделий декоративно-прикладного искусства и ремёсел. Уже тогда, в 36-м году, специалисты Дома народного творчества занимались сохранением, занимались нахождением мастериц, мастеров. Али калык творчествоез пӧртэм ӧръёсъя азинтон ужез ёросъёсысь кибашлыослэн юртъёссы нуо. Соос усьтӥськем дырысен 30 ар ӵоже вашкала куиськон, пужъятӥськон но мукет киужъёс улӟытэмын. Куд-огез туала улонамы но паськыт кутӥськыны ӧдъязы ни. Лекесь пу сяська пужыез, кылсярысь, куэм коверъёс вылысь сяна, мукет интыосысь но ӵем гинэ пумитаны луэ. Но со милям туж популярный, на самом деле, ковёр именно пиналъёс пӧлын, именно дизайнеръёс пӧлын. Дизайнеръёс ярато пуктылыны афишае, логотипъёсы и заставкаосы, и со туж популярный в социальных сетях. То есть трос сое можно адӟыны именно интернетын, телевидениын. Та аръёс ӵоже шаерамы калык киужъёсын вылӥ ӟечлыко фонд кылдытэмын. Арбериосын дуно шыкысэз тырмытон бордын калык творчествоя юртысь ӧнерчиос сюлмасько. Удмурт лулчеберетэн тунсыкъясько шаермылэн палэназ но, нош со киужен вырись усточиослы тужгес бадӟым дунъет. Та арын, августэ, туж бадӟым адӟытон милям вал Татарстанын, Набережные Челнын, кытын Удмуртия, ну, быдэс зал просто тырмытӥз и паймытӥз калыкез, кызьы ми ужаськом татын. Туж бай, туж чебер со адӟытон вал, и ми туж шумпотӥськом, что милям Удмуртиын таӵе усточиос вань. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс».